Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, West Jaiñtia Hills District, ha ka 28 tarik hapoh i yakhmat u President u Wanbiang Pulang, da lai bih akot ki ha kylleiñ ka Jowai wa cha kiwi ki bynta yong ka West Jaiñtia Hills District, wow khang lad ya waroh ki dukan hardware u dai ya ki khyndaw bilat ka top sem, kat haduh wa ye u e yei jubab wa biang hajrong i awri wa mih ha ka 24 tarik ha wa pynman ya ka public hearing kani ka karkhana. Kam wow kdaw heini, ini i awri da mih i hadien wa pynchit kiwa kreh kani ka karkhana, kawa em ha Thangskai, East Jaiñtia Hills District. Heiwa ini i pynchit ki bar jylla da ktah i ya ka jaitbru waroh kawi. Chooh chooh ka seiñ da ong ko wa lada kini ki tre dukan ym yakreh lang ki, pynyoo wa ki leh em kti ki wow phah dat phah bom ya ki khon u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Da beiñ ki leh ya ki pulit kiwa da dat da bom ya ki para snam, kiwa da mylliñ yei tre i thied ki, mar yasap ki ya ki uniform, neibhah kiwa wan pyrchah toh wa em ki daw wa i eh wa hap mad ki. Heini i pyrchah ka seiñ namo wow boycott u thied, wei wow pynemkam ya i khyndaw bilat top sem ha waroh ka bri u Hynñiewtrep. Da ong leh wa lada em kiwa pynemkam ya ini i khyndaw bilat, daw pynyoo iwa ki leh em kti ki, wei kyrchan ki ya i leh kani ka karkhana. Jong ka HITO West Jaiñtia Hills District. Wa phi la ïohi ïa ka jingjia hangtei hapoh East Jaiñtia Thangskai. Ngi ruh napoh ka West Jaiñtia ngi la pyrshah ïa ka jingleh donbor jong ka Top Cement. Kumba phi la ïohi hangtei, no apology, no Top Cement, boycott Top Cement, no solution, no Top Cement. Te kaei kaba ngi pynsngew mo, kumba ngi la leit thah ïa kane ka poster sha ki hardware bapher bapher. Bad ki la buh ruh ïa ngi ka jingkylli ha kano ka nongrim, ngi la batai kaei kaba la jia hangtei hapoh Top Cement. Ïa ka lada kine hi ka ki hardware kim ïa trei lang bad ngi ki khun jong ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, pyni ba ki ruh ki don kti ban phah shoh phah bom ïa ki briew jong ki khun jong ki Hynñiewtrep Hynñiewskum hangtei hapoh Top Cement. Te kawei ruh ka long kaba i phylla ma, ki don kito ki briew jong ka aiñ kiba dei ruh napoh jong ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Tang ba ki ïoh ban phong uniform, ki sngew ba kim dei shuh ki khun jong kita lane jong u bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum. Lada ki dang dei kita khun jong u bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, balei ki shoh ki bom pyrdoh ka snam? Ha jingshisha ka jingpyrshah jong ki kam tang ka be-aiñ. Namar ki pyrshah ki don ki daw lane ki don ki jingeh. Ha jingshisha ki la dei ban ïakren. Bad ka jingclear ruh ïa ka public hearing hangtei, ka dei nga ngi la peit bha ma ba kiba rah kti ki dei tang ki dkhar suda. Jaitbynriew jong ngi kin ym don hangto. Ki la shah bom shah shoh. Kim ïoh shuh ban leit shito. Te kaei ka khubor kaba shai ba ngi ong ngi ngin boycott ïa ka Top Cement kat ba kim lah ban ai ïa ka jubab kaba biang lane ïa kita ki order kiba biang na ka bynta kato ka public hearing. Tang kita.